The sergeant Brazilian who until recently was tearing through the division. A protege of Vale Tudo legend, George Macaco Patino, who packs a nasty striking attack, making her first trek across the Atlantic on her quest to fight the best. Ladies and gentlemen, Kalindra Faria! Brazylijska zawodniczka ważyła wczoraj za dużo, 53 kg. Senhoras y señores, acolhemos a lutadora da cidade de Taubaté, São Paulo, Kalindra Faria. Przed Państwem Kalindra Faria. Chega e faz estrago, esconde seu braço. Se não é estalo, vai estrangulá-lo, vai nocauteá-lo. A jej rywalką będzie, with a record as perfect as her looks, the KSW strawweight champion gets a challenge worthy of her stature. The woman who puts women's MMA on the map in Poland and seeking her fifth victory in a promotion. From Gracie Barra, Karolina Kovalkiewicz. And I ride through the city backsides. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight.
city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. A star's made for us tonight. Zawodniczka Gracie Barrault ważyła wczoraj 51 kg i 700 gramów. Walka zaplanowana jest na 3 5-minutowe rundy. Kategoria wagowa do 52 kg. Sędziuje Łukasz Poremski. Panie, panowie, przed wami mistrzyni Federacji KSW Karolina Kowalkiewicz! Niebezpieczna Brazylijka z São Paulo, która po serii 11 zwycięstw, m.in. nad Kariną Down, przegrała o pasę w USOM z Jessicą Aguilar, ale walczyła 5 rund, nie zrobiła wagi. 30% wynagrodzenia dla mistrzyni KSW niepokonanej Karoliny Kowalkiewicz. No będzie musiała Karolina Kowalkiewicz zmierzyć się naprawdę ze skołą, a jaką jest bez wątpienia Kalindra Faria, mocna fizycznie. No i zobaczymy, czy ta fizyczność Brazylijki, tym bardziej, że tak jak wspomniałeś, nie zrobiła wagi. Jest na pewno, no dzisiaj to już mocno cięższe od Karoliny. I to wtedy też może determinować. Tak, masz rację. Bardziej Karolina sama mówiła, że ona dzisiaj walczy, waży przynajmniej 5 kg więcej ponad limit kategorii, więc Faria pewnie z 6 albo z 7.